الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين وإن رسول الله وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz biz insanlarğa sayısız nimetler bağışladı ve Öz merhametinen bizlerge doğru yol köstermek içün peyğamberler yolladı. Peyğamberlerge ise vahiy yolunen melek arqalı ya da melek olmadan Öz sözüni, ükümlerini yolladı, doğru yolnıñ nasıl olmaq kerekligini bizge bildirdi ve böylece Allahqa ve aqiqatqa iman etmek kerek olğanını ve qurtulışqa nasıl bir yolda olmaq kerek olğanını bizge añlattı ve bizni qurtulışqa, aqiqatqa, Yüce Rabbimizge çağırdı. Ve peyğamberler tilinen bizler Allahqa çağırıldıq, tebliğ etildik ve böylece yücelmek, daa güzel insan, daa güzel musulman olmaq içün yol bizge kösterildi, sayğılı cemaat. Ve tevhid yolu, bir Allahqa inanmaq yolu, kerçek ürriyet, qulğa qul olmaqtan bizni qurtarğan bir üküm ve İslâm medeniyetiniñ temeli olğan ilim, irfan, ikmet, adalet ögretildi. Yüce Rabbimiz bizni şu yolğa davet etti. Allahu Taalânıñ peyğamberler arqalı, peyğamberler vastasınen bizni çağırğan şu yolğa uyğan bir kimse, doğru yolda olğan bir kimse, iç şübesiz yücelecek, em bu dünyada ulu olacaq, em de kelecek dünyada qurtulışqa irişecektir. Yüce Rabbimiz Fussilet suresiniñ 33 üçünci ayet-i kerimesinde böyle buyura, İnsanlarnı Allahqa çağırğan, yahşı iş yapqan ve men musulmanlardanım degenden daa güzel sözlü kimdir? dep bizge bir sual bere Yüce Rabbimiz. İç şübesiz, Allahqa çağırğan, yahşı iş yapqan, men musulmanım degenden daa güzel bir kimse, daa güzel sözlü bir kimse yoqtır. Ve bular eñ birinci peyğamberler ve bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve bular peyğamberlerge uyıp, peyğamberniñ yolunda olğan, musulman olğan, Allahqa boysunğan, dinini yaşamağa tırışqan kimselerdir, elbet. Bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu ilâhiy çağıruvnıñ, Allahnıñ davetiniñ soñ davetçisi, bu yolğa soñ çağırğan bir peyğamberdir ve şu yolnıñ eñ güzel temsilcisidir. Ahmette keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ böyle bir söz aytqanı rivayet etile. Peyğamberimiz dedi, Men güzel ahlâqnı tamamlamaq içün yollanıldım. Güzel terbiye ne olğanını, edep ne olğanını köstermek içün, insanlar arasında şu añlayışnı yaymaq içün yollanıldım, dep buyura. Ve oña köre de insanlarnı öz misalinen, öz nümünesinen, em sözünen, em areketinen imanğa ve güzel ahlâqqa davet etti ve Bizlerge, musulmanlarğa şu Peyğamberimiz köstergen yolğa uymaq, bu büyük bir vazifedir ve büyük bir şereftir, elbet. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlarnı doğru yolğa çağırğanda, olarnı ibadetke ve qurtulışqa çağıra edi. Hac suresiniñ 77-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Ey iman etkenler, ruku etiñiz, secdege barıñız, Rabbiñizge ibadet etiñiz, hayır işler işleñiz ki, qurtulışqa irişirsiñiz. Kim böyle yapsa, Kim Allahu Taalânıñ şu çağıruvına, Peyğamberimiz bildirgen çağıruvğa uysa, elbette ki, Allahnıñ razılığına ve huzurğa irişir. Ve buna köre de biz ezanlarımıznıñ çağıruvına uymaq kerekmiz. Ezanlar künde bizni cami minarelerinden yañğırap, bizni camige çağıra ve biz camige kelip, ibadetke qoşulmaq kerekmiz. Biz böylece Ayatımıznı dinimizge köre tertip etmek kerekmiz, haram ve elâl olğan sıñırlarnı közetmek kerekmiz ve er daim Yüce Rabbimiz Allahu Taalânı hatırımızda tutmaq kerekmiz, çünki yapılğan er bir hayırlı iş Allah içün yapılsa bizge savabını ketirir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizni doğru yolğa çağırğanda eyilikke ve taqvağa, Allahtan saqınmağa çağıra edi. Maide suresiniñ ekinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Eyilik ve Allahnıñ yasaqlarından saqınuv üzere yardımlaşıñız, günah ve duşmanlıq üzere yardımlaşmañız, Allahtan qorquñız, çünki Allahnıñ cezası ağırdır, dep buyurıla. Ve böyle sözlernen Yüce Rabbimiz ve bu sözlerni aytqan Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bizni eyilik yapmağa, işimizni, yapqan işimizni güzelce yapmağa çağıra, davet ete ve böylece bir arağa kelmege, yardımlaşmağa ve eyilernen beraber eyilik yapıp, eyilik, eyilik yapmaqta yardımlaşmağa ve eyi, eyilik yapqan insanlarnen beraber, yahşı işle, işler becergen insanlarnen beraber olmağa davet ete. Çünki yalnız yahşı kimseler taqvağa, Allahtan yüksek din derecesine, Allahtan saqınuv derecesinde irişir ve Allahnıñ cennetini qazanır elbet. Bir de Sayğılı cemaat-ı muslimin, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerni doğru yolğa çağırğanda bizni birlikke ve ağa-qardaş olmağa çağıra edi. Ali İmran suresiniñ 103-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Allahnıñ yipine, yani dinine, sım-sıq sarılıñız, ayrılıqqa tüşmeñiz. İç şübesiz, Yüce Rabbimiz bizni bir babadan yarattı, Adem aleyhisselâm, birinci insan, birinci peyğamber. Onı da topraqtan yarattı. Ve bizim yüreklerimizni birleştirdi, aynı inanç, aynı inanç olaraq, yani bir Allahqa inanmaq meselesinde yüreklerimizni bir ümmet olaraq birleştirdi. Ve bedenlerimizni de birleştirdi, aynı safta turamız, Aynı vaqıtta, meselâ, şu cuma namazını qılamız, Yüce Rabbimizniñ razılığına yetmek içün. Eger buz, biz şu şekilde areket etsek, Allahu Taalânıñ ve Peyğamberimizniñ davetine uysaq, birlik olsaq, ümmet şuurını taşısaq, inşallah, eki cian selâmetini Yüce Rabbimiz bizge kösterir. Em bu dünyada, em kelecek dünyada bahtlı, çastlı, muvafaqiyetli qullardan olmasını nasip eyler inşallah. Aysa, sayğılı cemaat-ı muslimin, er birimiz keliñiz beraberce büyüklükni secdede qıdırayıq, Yüce Rabbimizni secde etkende bizim büyük olğanımıznı unutmayıq, şerefni Allahnıñ ve Resuliniñ, Peyğamberimizniñ yolunda qıdırayıq. Unutmayıq ki, qurtuluş iman ile olması mümkün, huzur da, tınçlıq da İslâm ile olması mümkün. Qıymetli ayat ise güzel ahlâq ile Peyğamberimiz köstergeni şekilde yaşayış ile olması mümkündir. Yüce Rabbimiz er birimizge Doğru yolda olmağa, doğru yolğa çağırğan kimselerden olmağa, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bergen qullardan olmağa nasip eylesin bizge ve yaqınlarımızğa inşallah. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi taqvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.